Combersando cu señor Glenber Cruz. Señor Cruz, conta nos, awe ta un dia hopi special sigur pa famia. Sí, no, mi ta kere pa henter Aruba y mi ta sumamente agradecido. Bo ta reflexiona riba e celebracion di Dia di Betico, pasobra obviamente tur aña cu nos bin kinan, nos speransa ta cu nos ta pone nos granito di arena riba preserva un memoria cu mester ta un luz den nos cada un nos caminda como ciudadanonan cu ta biba na Aruba, pa nos siña aprecia enormemente, stima mas hopi e pais aki cu nos tin. Y e hecho cu Status aparte nos libertad a brinda nos e oportunidad pa nos progresa, desaroya nos mes cu nos propio criterio, cu nos propio visionnan, den un sentimiento democratico di libertad, escoge nos gobiernonan pa nan bay dirigi destino di nos pais, cu esey lo ta un sentimiento cu lo keda biba di generacion den generacion. Y mescos nos ta haci entrevista aki, Marco, awendia tur e grabacionnan aki, entrevistanan lo keda digitalmente warda pa aki 20, 50 aña, generacionnan cu bin no lubida cu yega unda cu nos a yega ta tin un caminda di hopi empeño, hopi lucha, hopi sacrificio cu ta forma e balor, e patrimonio inbalorable cu ta e fundeshi di e libertad cu awe nos tin como pais y cu nos traha duro pa pa nunca laga e instrumento di libertad ei bay perdi y pa e keda ta util den bida di nos pueblo, di nos pais, p'e sigui ta e instrumento cu ta catapulta nos desaroyo, nos progreso, nos bienestar, nos prosperidad y nos felicidad como pueblo. P'esey mes, cada aña cu nos bin, bo ta bisa, nos ta recorda e dia di Betico, su memoria pa e persona, ami ta bisa bo, nos ta recorda e dia di Betico pa loke su memoria lo mester keda representa den bida di e generacionnan cu ta bin. Laga e ta e luz di nan caminda. Nos tur mester un inspiracion, nos tur mester un idolo. Y cu ojalá e lo por ta idolo, inspiracion den e muchanan cu ta lantando pa nan cuida e pida baranca preciosa aki cu yama Aruba. Señor Cruz, bo lo haci todo por todo pa sigui cu e legado di bo tata y naturalmente mantene esaki halto. Bon, mi ta kere cu tur hende mester hacié, no? Mi no ta sinti cu mi ta e unico yama pa hacié. Y ya lo tin un otro momento pa nos papia di loke ta mi futuro, pero pero mi ta kere cu e ta importante pa nos cada un, cu ojalá cu cada un ora cu el a bisa si mi cay na caminda gara e bandera, ojalá abo gara e bandera, tur hende, ami gara e bandera, tur hende gara e bandera. Y un ta tur hende ta bay drenta politic. Tin hende cu lo gara e bandera pa purba ta e miho dokter na Aruba, purba ta e miho ingeniero na Aruba, lo purba ta e miho parlamentario, e miho abogado, e miho constructor, e miho polis, pa pa nan purba haci, men ta bisa, lo miho di nan mes pa sobresali den nan area, den nan caminda di bida y cu e esfuerzo ey yena nan cu hopi felicidad, satisfaccion. Den forma nan famia, forma nan futuro y si nos cada un haci esey nos ta duna Aruba e futuro briyante cu mi ta kere cu nos pueblo tin derecho riba dje pero e generacionnan cu ta bin mester sigui cana e caminda ey. Aruba ta bay bon pero pa cualkier desafio cu presenta atende cu gran amor y stimacion p'e pida baranca aki. El a costa hopi pa nos yega unda nos ta. Y no, e nos, e lo ta bay tuma hopi empeño pa nos keda cuid'é, pa nos preserva loke nos haya como herencia y loke nos mester pasa bon atras, pasa pa e siguiente generacionnan pas'é cu, cu dignidad, cu balor, cu bon perspectiva pa nan por sigui cana nan camino di futuro. P'esey pa mi e sentido di e celebracion di Dia di Betico ta loke su memoria, su imagen, su estatua, su historia ta representa y lo representa den bida di di e generashonnan ku ta bin.